Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Muhámmad Córif, Allar cúkuriyar baade Rohingya ethnic minority decór baire bútore ocánti perecani hálotor mazé asé. Allah pake beggúnore hefazot rakíbolla hás gorí fañs ottó namásor mazé dilor sáñte dua. 2021 January 2 tarík noiya bosór ibár mazé añára Rohingya musolmanor mosoláre joldittú joldi hól óibolla Allar hañsé dua goijjúm. Ar duniyai yó ehónor thaimor mazé 2021 noiya bosór híbar mazé Rohingyar mosolá ziyán ehónor thaimor mazé foijjá asé híyanoré joldittú joldi hól goríbolla kucíc gorédde híyano zana. Bormar decór lidar, Bormar military chief Min Aung Hlaing óite Bormar president, yar baade NLD hókumot de Aung San Suu Kyi torfóttun decóitta ókkolor Bormar decór uore cántir torof gorí ham gorí zaibolla zoruri hísabe hítarar torfóttun hotá hoi zaibo buli hoi aziya hóboror mazé elan goijjé. Ar decóitta ókkolor biccácor uore decóitta ókkole zendilla sar hé mutafek decór kanunor uore beggúne mili zuli ham gorí zaibolla decóittar torfóttun hoiyé. Ar Bormar decór lidar ókkol yó decór torkir uore decóitta zendilla sar héndilla gorí ham gorí zaibolla tarár torfóttu yíanor uore hotá tará hoi zaibo buli hoi aziya Voice of America hóboror mazé pec goijjé de híyan zana giyé. 2020 guzori zai baade 2021 noiya bosór goillé de híbar mazé Bormar mazé dase dhoóñr dhoóñr lidar ókkol loi cántir torof gorí endilla Bormar decór dhoóñr dhoóñr lidar ókkol loi miliyóna Bormar decór cántir uore torki goríbar babote endilla COVID-19 corona virus loi ehón perecanir hálotor mazé asé de decóitta maincór besa kinar uore, zindigir uore luksanot asé, híinoré dase furafuri gorí decóitta maincóre dase bol diyóna, decóitta maincóre ham gorí zaibolla buli dase Bormar decór lidar ókkolor torfóttun hás gorí ham gorí zaibo buli hoi hotá tará yíano hoiyé de yían zana giyé. 2021 noiya bosóror mazé decór bútore cántir torof gorí ham goríbolla ar decór cántir torof gorí gorí zaibolla thaimor bútore ham gorónor uore Bormar decóittar lidar Aung San Suu Kyi torfóttun 2021 noiya bosóror mazé internationalor hódbondi goríyana ar híbar torfóttun cántir torof gorí ham gorí zaibolla buli híyano hoiyé. Ar 2021 noiya bosóror mazé Bormar presidentor torfóttun decóitta manúic beggúne cánti gorí tákibolla, ador muhábbot gorí tákibolla, dilor mazé alim hásorot perecani no rakí beggúne cántir torof gorí tákibolla híbar torfóttun hoiyé. 2021 guzori zai baade, guzori zargói de híyanor mazé ar muúntu noiya rasta gorí aibólla endilla NCA torfóttun zibá niki Bormar mazé lorai no solibólla uggúa agreement goijjíl de accíl. Ehóno 2020 guzori zai baade cántir torof ham gorí zaibolla noiya bosór híbar mazé beggúnor torfóttun kucíc gorí zaibolla buli yó NLD torfóttun hoiyé. Héndilla elómor babote yó torki goríbolla decóitta manúic ókkolor ziyán sar híyanoré fura goríbolla yó hoiyé. Ar noiya bosór híbar mazé decóitta manúic beggúnolla buli aramiyotot tákibolla ar dua durud goríbolla yó hotá tará hoiyé. Aiyér de thaim ibár mazé, ehónor thaimor mazé ham goríbo de héçe decór siyasi, besa kinar, insaniyot, oinno aró insanottu ziyán zorurot fura gorá foré decóitta maincólla híyan mozbut sáñte gorí furafuri gorí zaibolla, insane hók fade héndilla torika loi ham gorí zaibolla háte hát milaiyóna beggúnottu kucíc gorá foribó buli hoi NLD r hókumotor torfóttun Bormar decór lidar tinzonor torfóttun pec goijjé ar decóitta maincé yó aros goijjé. NLD r hókumotor de Bormar decór lidar ókkolore decóitta pablikor de NLD r hókumotor torfóttun dec ekkánore torki goríbolla kamiyabir torof foóñsibolla yían beca beci zoruri. Foóila cúru decór bútore decór mazé cántir torof aá foribó kanun mutafek. Ar yíanor uore dase decóitta manúic beggúne miliyóna bol diyóna ham gorí zonot beci zoruri buli hoi hoiyé. Yar baade héndilla decór mabular uore decóitta maiyafuain morotfuain beggúnolla eki sáñti gorí beggúne cámil ói kucíc gorí zonot yíano pec goijjé. Ar noiya bosór goillé de híbar yó beca beci gorí cúkuriya gorér héndilla decóitta ziín niki ma baf ókkol asé, decóitta ókkolor ar COVID-19 corona virus ottún basai rakíbolla ar biyaramottú hefazot rakíbolla beggúnor hañsé dua goríbolla yó hoiyé. Ziyán niki ar decór uore cántir torof gorí torki gorí zaibolla beggúne dua durud goríbolla aros goijjé. Bormar mazé zedún dormo asé beggúne miliyóna 2021 or mazé uggúa noiya bosór ibár mazé noiya torki, noiya dec ar COVID-19 COVID-19 ttu, korona vairas ottún biyaramottú basibálla yó hár thaimot diyan di zaibálla hoiyé. Ar 2021 noiya bosór gólodde híbar modé Bormar modé kessú noiya kanun bodolibó de héndilla hálot dehá zar. Ar héndilla military torfóttu yó, NLD torfóttu yó, president or torfóttu yó, decóitta maincór torfóttu yó becá beci cántir torfór uzu diyan diyana hotá hoódde híyan zana giyé. Hom thaimor bútore añárar Rohingyar mosola yó hól óibolla Allar hañsé dua goijjúm. Héndilla United Nation óite, European Union óite, international community óite, Islamic Organization OIC torfóttu yó Rohingyar mosolaré 2021 bosór híbar modé zoldittú zoldi hól goríbo de héndilla acá ummot dehá zar. Myanmar Western hóbor. Arkanor modé asé de Mog hátiyar dóijje de dhai Arkan Armyr torfóttun NLD r hókumotor parliamentor membar tin zon de Bormar hókumotor military tin zonoré aziya dinot rihái gorí diyé híyanor babote Mog bagir torfóttun January 1 tarík 2021 or modé Mog bagi hátiyar dóijje de dhai Arkan Armyr torfóttun statement or modé yíanoré elan goijjé. Ziín niki Arkanor Mog ókkol, siyasi gorí ókkol ókkol, endilla bekusur decóitta manúic ókkolore bout kisúman hálotor uore bon gorí raikké de híinoré, ziín niki Arkan Armyr military ókkol ziín bon gorí raikké NLD hókumotor torfóttun cántir torof gorí mumikká kanuni hísab loi biccácor uore gorí zoldittú zoldi rihái gorí dibolla January 1 taríkor dinor modé Arkan Armyr torfóttun elan goijjé. Zeén niki ehóno thaimor modé aziya 2 tarík January 2021 or modé hókumotor parliamentor membar de military kessú eri diyé de híyanor wajar uore Arkan Army de Bormar hókumotor military dormiyanor mazé NLD loi muúntu cántir torof gorí ham gorí zaibo de héndilla hálotot dehá za de híyano zana giyé. Mog hátiyar dóijje de dhai Arkan Armyr torfóttun ehóno thaimor modé NLD r hókumotoré yíanor uore aros gorér, NLD r hókumotor thaimor modé hás gorí honó hosúri sára bout kisímor fóuma ókkol loi bon gorí raikké de Mogor siyasi gorí ókkol, bekusur decóitta manúic ókkolor uore ziín bon gorí raikké, ziín niki Mog bagi ókkol, military ókkol asé, hítararé zoldittú zoldi eri dibálla yó aros goijjé. Mog hátiyar dóijje de dhai Arkan Armyr torfóttun bon gorí raikké de hókumotor parliamentor membar zeén niki Taungu hódi cóor híyanor NLD r party wang goijjé de tin zonoré aziya dinor duñijja 2 bade, 2 bade 45 minitor thaimor modé Arkanor Mrebung cóor zeén niki Michong ta hóde fara híyanor Rakhine Arkan Army dhair torfóttun Bormar hókumotor militaryr hañsé foóñsai diyé, cúndor gorí baade taráre rihái gorí diyé dé híyan zana giyé, ziyán niki Arkan Armyr torfóttun January 1 taríkor dinor modé hóboror modé hoiyé dé híyano zana giyé. Arkan Armyye bon gorí rakíl dé NLD-r hókumotor parliamentor zimmadar, zibár nam niki foóila cúrut U Maung Aung, yar baade Ni Ni Mre Ming, yar baade Sai Sai Cho, ítara tiní zonoré eri diya giyé, ziínor niki endilla loráir uore, siyasi uore, military control ókkolor uore taráre bon gorí rakíyé buli hoói Arkan Army Mog hátiyar dóijje dé dhair torfóttun hoiyé. Yar baade yó honó thaimor modé, ziín niki Bormar hókumotor, NLD hókumotor thaimor modé Arkanor decóttiya siyasi tamok, siyasi ókkol, Rakhine Tatmadaw zibá asé, híbar manúic ókkol bon gorí rakí híinoré zoldittú zoldi aros eri dibar Mog bagir torfóttun. Arkanor zobinor Mog hátiyar dóijje dé dhai Arkan Armyr torfóttun Bormar modé bút óibolla toiyari goríbar cómor modé NLD-r hókumotor zimmadar tin zonoré bon gorí rakíl dé híinoré wafes eri diyé dé híyanor babote Americanor ambassador Bormar cóor Yangon modé asé dé hítarar torfóttun aziya dinor cúkkurbar din becá beci gorí cúkuriyagan adai goijjé Arkan Armyre NLD-r hókumotor parliamentor membar tin zon eri diyé dé híyanor uore. Ehónor thaimor modé democracy torof aibólla ziín niki parliamentor membar ókkol, kuzule ókkol asé hítaralla hefazoti entezamor sáñte ar ham gorí zaibólla híyanor uore Americanor ambassador torfóttun Facebook page or modé leikké dé híyan zana. Arkanor PNA loi de kuzule foóila cúrut U Maung Aung, dui lomborot Pretu loi de kuzule zibá niki maiyafua Daw Ni Ni Mre Ming, yar baade loi de kuzule zibá niki Daw Cai cai col, itará hás gorí Disemboror, Oktoboror dinor modé Arakan Army Mog hátiyar dóijje daittor hottún dóri loizai taráre bon gorí raikkér. Aziya dinor noiya bosóror 2021 or modé ere diyé dé híyanor uore cúkuriya gán zanai. Oktoboror 24 tarikor dinor modé Mog hátiyar dóijje dé dai Arakan Army ye NLD r hókumotor zimmadar tin zonoré dóri loizai baade noiya bosóror dinot 2021 or modé ere diyé dé híyanot Amerikar torfóttun cúkuriya gán beca beci zanai. Arakanor modé hefazoti intezam nái dé híyanolla bóli Arakanor modé bút ói no fare dé zagar modé abbar wafes bút goríbolla, Arakanor hálotore thík goríbolla Mog hátiyar dóijje dé dai Arakan Army torfóttun Novemboror 12 tarikor dinor modé elan goijjé dé hondilla Arakanor modé wafes bút gora zouk cántir torof gorí. Arakanor zimma Mog hátiyar dóijje daittor hottún zimma loi ham gorí zaibo hoi hotá hoiyé dé asé. Aziya dinor modé yó héndilla Bormar hókumotor NLD zimmadar tin zon ere diyé dé híyanot cántir torof muúmikká aibó dé híyan dahá zar bóli hoi hás gorí hoiyé. Héndilla Arakanor modé Bormar hókumotor military dé Mog hátiyar dóijje dé dai Arakan Army dormiyanor mazé larái maramari tíya gorí azi ek macor uore foijjonto óiye. Héndilla Arakan Army ttu bon gorí raikké dé Luweda kuzile ókkolore yó dase aziya dinot ere diyé dé híyan zanai. Hátiyar dóijje dé dai Arakan Army torfóttun héndilla NLD r hókumotor zimmadar tin zon baade yó military tin zonoré yó bon gorí raikkíl, ítararé yó dase ere diyé dé híyan zana giyé. Bormar bútore 2021 bosóror modé cántir torof, dimokrasi, azadi torof ham gorí zaibolla, decóitta maincór perecaniré buzíyone ar decóitta maincór mancá maik loi ham gorí zaibolla Amerikanor ambasador Yengur modé asé hítarar torfóttun aziya elan goijjé Bormar modé decóitta ókkolor abas motafek ham gorí zaibolla Bormar hókumotoré yó hoiyé. Ar NLD r hókumotoré dé Arakan Army re military hókumotoré yó beci beci cúkuriya gán adai goijjé Amerikanor ambasador torfóttun.